Hai lamsok phiro ani channel o. Tini hinkhe to thumbnail rok title rok nugwi norok saimani tongkha na. Ta hinkhe chwng aa romna thanglainai, chwng dara songrok haijak rehearsal ni bagwi. Hinkhe daily daily bong oro mangno borok kwbang kwbang wngwi tongkha, hinkhe tangwi hinkhe aswk chanani muichukung rok bor manai ba, hinkhe aboni bagwi romlaigana tabuk naidi norok nai tongdi sa karwi no. Chwng tak hinkhe thentrwi, thentrwi chagana eko thentrwi khak tongo. Thentrwi chana muchungmani marung suka mukhi chana muchungmani hinkhe chasinai kisa nai tongdi norok khagwi se maya kuchuk kuchuk. Hinkhe haiphano jodi khagwi mankha hinkhe nono phunuknai naidi bwswk khagwi manchwng. Thentrwi khakbaikha eko aswk khagwi mansuo. Hinkhe tabuk bo jaga o aa rom chwng jaga bo siniya do, thanchi Langkata phaio. Borjani bo wngkha do. Biyang bo wngkha ban. Kisa mane piring rokni bagwi rehearsal khai tongmani bagwi, busy wngmani bagwi norokno video twi phunukmaya wng tongkha ang. Yang yang thangna time kwrwi hinkhe video khaina time kwrwi. Ani bagwi. Biyang bo wngkha ban. Ante nohon gade. Ha? Nohon gade. O Riyas! Riyas! Riyan Tahim! Oi, biyango! Pick up the call! Oh, yango. Ang yang kheto tongo rok hinwi sakhi maya. Borok baro se hwnkhe ba. O borok khe phot phot khe bahar se bojok sopai tong phaikha o jaga naidi bo tiki bahar. Ang khe borok keram phano bonji tongo. Ang khe bahar de mano ba. Ang khe thentrwi bai, akon bai, khai di kwlwng thamai kha. Ayu, ma. Ang mankha. Aa kwbangma mankha. Chwng sadrop. Manjakha. Ma manjak. Thentrwi rok chabaiwi ta hwnkhe achugwi tongkha. Oi twi thenani bagwi aa manjago. Tei sangkha tok ranthakha nwngo chwng aa sapkha cha nangmano. Na twi ranthakha. Camera hamya wng sukha mar khaino. Norokni support bo maya, support mankha khe abono mobile rok paina hinwi chong tongmani ang. Tamo? Tamo? Borok hai tong do naidi, nokno phunuknai kwbangma. Ya, masa no bano khe. Iko, iko do, oro khe pajuna. Yang khe masa iko naidi. Bwswk khatarrak. Tamo se kwma, bwsa kwbangni buma hwnma hai, bupha hwnma hai wngkha tabuk khe. Yang khe chanai khe kwbangma nai. Nogo tei se tongo. Phai huda wngo hwnwi. Buikhe tola tei bokai saka twi. Ta khe chwng romwi thalai paikha aa. Lengsuka. Ma. Hachang kwsa mane. Lengsuka. O saka se. Harpek o kwlai se. Yakung yakung ha thambai khe harpek o kwlai ani. Ho. Bonji saka se tai sa tirok hwnkhe da abo tenglai si. Ani chehara nai, bwsang nai le ano bonji wng thotok ya. Ta phano bonji sang khasi maya bong sako se maya. Ma, thik. Ha, lengma jai ka. Oso kosto, huda huda thandak sibo. Tabuk hwnkhe hwnkhe tuku baiwi, akon baiwi asugwi tong tongkha nokhlao, hwnkhe rehearsal khailai tongo. Hwnkhe tai yang khe photoshoot khai tongo, nokno phunuknai naidi. Yang khe photoshoot khaio, yang khe ko. Bo kunui mwsalai tong hai sere eka eka. Focus phadi. Camera chakjak man khar thang. Norokno regular video twi twi maya wngwi tongkha tangwi hinkhe khe o jaga o dara song oro net bus kheno hamya video swrwi maya. Hinkhe aboni bagwi bong oro mamang singwi tongkha hinkhe chwng. Hinkhe norok bo ano aswk support se khailiya tangwi hinkhe views rok bo barliya. Ani video naina se kwrwi hinkhe bwkha thwi thangkha onek. Tangwi hinkhe aboni bagwi ang vlog rok khainani tamjani hai rok swngjak se. Hingke tiringni bagwi jotono busy wnglaijak man hingke ba. Tuku phuru le kwchango do, ang to tukuya bwsako sukolai hinwi uansugwi tongmani hingke tophano. Tukukha, tukute, tukute, bwsak nangte, nangte, kutung thangkha ba tukukha. Hingke ta, hingke kutung hai wng tongkha, hingke jambur jumbur chumna nang wng tongkha. Takhai chwng Ampra Bazar o sokpaikha. Norok kok khwnai tongkha na, Tipra Mothani meeting tongo tini. Rignai paina hi phailaio chwng program ni bagwi. Tei program o thanglai ta. Baika. Hingke borok swkang sokpaikha hingka ba. Aw, logi to rio, mane khe borok swkang phaimani bagwi borok paikha ta hingke. Ang khe tak sokpai hingke ang tak painai ta. Chini tiringo program ni bagwi hingka khe tam sanai joto ready set nang bwla colour rok. Ei pink se mang, o nwng pink mang. Ri rok pai baikha, ri rok pai baikha. Ang kok sai no, ang khorang kaham khe khna galak tangwi yang kok sai tongmani bagwi. Tang khe hambai, joto no sakle hambai, Tipra Motha ayuk lokthun, TWF ayuk lokthun, YTF ayuk lokthun, hambai. Tabuk hingke Teliamura o sokpaikha. Norokno je gari change khai rok chwng phaimani video se khai phunugwi manliya. Dol dukhu mankha se gari kasu wngkha ba. Ta hingke bag paigana. Ani ri dajaknai bag o dino wasmina kisigoi thaka. Hingke tak paigana. Dolongni oro sokpaikha tabuk hinkhe, hinkhe next vlog o nuksinai norok tei waisa no hinkhe tabuk hinkhe aswk jora mwthakjak sinai ani vlog. Tata, bye bye, advance happy Tring jotono no belai belai khe bwkha bai. Hingke chwng tabuk tiyar wngbai program o thangnai. Hingke ready rok no hingke tei bejak wngwi thanglak dupa video khaina stem tongo la hingke abagino ang uansukha tabukno ani vlog pai rwsiwano hinwi. Bye bye.